السلام عليكم. بونجور ميدام، بونجور ميدومازيل. فوالا اسيني نخدم دراك ندوري اكزاكتومون مشي نخدم تقني ميد على يد لا فاصون مشي نفصل تجلاف. فوالا عاد ندم دايني بون لونكولور هكا ليبول 2 سنتيمتر ومن بعد لي مونشور ونعاد لا تاي اتسطر الكسار. دونك لا كوب دو دوفون يعني ان كول نبغى نخدم تو باغ اكزومبل ان كول رون عندما نطيل اكزاكتومون لا لونغور نلعب النياش ديري الكول نديرلاس نخدم هكا. فوالا هذا ان كول رون غادي يروح اون اروندي، يروح اون اروندي. ان كول كاري باغ كونطخ غادي يروح كاري، يروح كاري هكا. جوست سورتو زعما نحسب هذايني ان كار لي مونشور سينا غادي يروح الكول كاري راح الكول رون هذا باش تفغر تخوي شونطري. هذا مشي كنت ديفا ومن بعد بغيت الكولفي سافات كوم سا غادي نروح داغ هكا ديريكتومون هذايا هذا الكولفي. بغيت ان اوتر كول ديفيرون غادي نروح هكايا باغ اكزومبل اون فا غارنير لو كولاينات على سو دي زاروندي هكا دو هكا اي اوبس نقل الميدايا هذا كاينين باش هادي فا بيان يشونكري. فوالا دونك ويد لي كولني ازريت ich ندوره pour que vous fassiez هكذا سوان attention à faire de jolis cols. ساعات الكولايين باغ اكزومبل نقرص نكيني غير وقجون انا على هكا انا غندي هكا ونخدم هكايا داغ هكايا هذا دونك يتسمى غادي ماك هكا هادي ماك هكا ومن بعد هكا زريب هكا. نسعى un autre plusieurs modèles d'autres cols تاع ندير ريون داغان مي sur la robe directement. Là essaye on prend le tissu, verra على un col forme un col forme ligne, c'est la forme ligne hein. هذا على الصلاة كي ندخل موينه مزات ندفع. فوالا اتاردي اون اروندي ومن بعد اوبس اون بوينت vous voyez. Donc la robe à yéner, voilà, sur 4 le tissu, j'ai pris le tissu sur 4 verte évasée. Maintenant on va commencer avec celui-là les manchures et l'épaule. باش نمشي نخدم لا ديفيرونس entre le dos et le devant. il خاص نقص شويه دايني 1 سنتيمتر pour le devant الكوتي les épaules 1 سنتيمتر داير خاص نقص 0.5 ومن بعد دايني كوم تجلي فيني تروح ديريكت. j'aimerais bien كينا اسخدمها une forme au niveau de la taille. دايني تروح on arrondit دايني au niveau de la basque. après la taille تدور اوبس et voilà هاتان باش نحضروا هكايا. ومن بعد il faut rectifier bien sûr. انا tellement le tissu il est glissant. qu'est-ce que j'ai fait c'est شويه complication زياس parce qu'il est glissé. donc j'aime pas faire travailler avec des épingles, franchement ça me dérange. maman au niveau du bas tu fais un arrondi déliné tout droit pour que la robe تطلع avec les côtés تفعل تجي القوع كنيس نقارن كني ذاك القياس. voilà donc ça va être comme ça. on va faire un petit arrondi et oups voilà. donc là il fait ça مزات مدفر. je vais lui faire dessus un col en crochet. une fois fini اش تدوري اكزاكتومون نمشي على ادفى دايني بور لي مونشور نديرلاس وحيد البنه ادكسر البطان هذه ليا comme ça. Le bouton c'est une parmenture. Voilà. En français, une parmenture. On arrondit les pour ne pas toucher la poitrine. Donc vous faites ça et ça. Avec ce moyenné, c'est de l'obtain
et la robe هنا ما تفرد اش ندوريها exactement sur le mannequin امشي يدفر هنا اتن par exemple تايني خدم masse un col. Là c'est une découpe au niveau de les manchures comme vous voyez. Ça, au niveau de les manchures en bas on a fait deux boutons. Par contre on a fait des élastiques. La robe une robe de maison très simple, très jolie, sans aucun galon ni rien du tout, se porte bien. Par contre celle-là Nalet avec un col rond, on lui a mis des galons d'ailleurs ouvertes à le côté, très belle avec une petite manche. Nalet une petite là avec fleur d'aïeulée à ce niveau. Le dos, chemise V. Voilà, Nalet une ceinture noire. Je te ferai de la robe vraiment jolie. Donc elle tient exactement la robe une fois belle. Elle tient la robe une fois belle. C'est une robe de maison. Inch'Allah, à la prochaine alors. Salam!